Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Didigra, dito'y drama tayo, Hercules! Napalawlawan itinagado ako ton, dadibina kan ti asawa na. Matay kami amin dito no sa anak payla makagaraw. Anya paylan kararamidag! Agtik na ikan! Ang mga numaysag makami na tao! Pukpukaw anak ni Apong Herman. Napigsapan na kabalinti ng salukob kanyak. Iswa sa anak ang makarukat. Dagiti anak kao! Pinalawlawan ina! Dagiti higanti ako ta! Amo kong ti aramidak. Siyak mo't ita ti agparnoy iti kimat. Ngam dagiti laang higanti ako ton ti mapuntaan. Kimat! Aw-awagan ka! Parmagam dagiti higanti ako ton! Di mo iramraman dagiti inosente at tao! Ay, nagkimat! Kat napuntaan dagiti higanti ako ton! Nakaskas daaw! Kabailan nga awagan ni Hercules dagiti kimat! Wen, kabsat Policarpio! Nimot Hercules ti kanunungan ti kimat! Kat dagiti lang kabusor ti maparmag! Ay, naispalan dagiti anak ko! Natayin dagiti higanti ako ton anang palawlaw kadakwada! Panagkunak! Umadani na malpas ti laban daray namang mangkek! Ken Hercules! Nagbilag ka matan, Hercules! Nabaalam ngay nawagan dagiti kimat! Laglagi pa ray namang mangkek. Nagtaod kamutlaang itilubong ti Encantasia. Noan niya ti pan nakabalin ni Encantada diwan. Isumat ti pan nakabalin nga adda kanyak. Lapad kayo iti amin na pagayatak! Awan mo't ton jay mang tengtengal kanyak apan nakabalin mo. Nakaakalakon. Apaya nagrigat ka apatayan, Hercules! Di nakbasta maparmak ray namang mangkek. Irwar mo ni Nimpa. Katlepasan tanda ito'y alaban. Inkabil ko itiyo nagdibuti ni Nympha gayam mo, Hercules! Anya? Kitaam tila nga daytaan Nympha nga daytiyo nagdibuti. Nakapupok ni Nimpa iti bote. Nakadiso iti rabaw ti dakkel abato. Pagpungpung tutan nak, Hercules. Kabaalam nga ta kontraon ti panakabalin na parnuayak. Nakasaganak iti anyaman nga oras, ray namang mangkek. Naglastog ka, Hercules! Uray may saka nga immortal. Parmaken ka, aging gaadikan makarwar iti lugar apang ipanaken ka. Di nakatawaan, ray namang mangkek. Por ka kasungam! Nagurasyon ka manan. Ngamawan mo't ti makitak apan nakabalin mo, ray namang mangkek. Payadi ka kumita itingato, Hercules! Nagbukal nga apoy ti adda iti ngatwam. Wan, iti kanito ngagdiso daytoy apan nakabalin iti daga. Maungawan na mamin pinsan ti lubong yaw at tao. Anya? Kitak man, no kabaulam akontraon daytoy apan nakabalin, Hercules! Nagdakas ka talaga, ray namang mangkek! Awan bibiyang ko kada kayo at tao. Hatuyan tinagbukal nga po'y matay kayo aminan na tao!
Siyak ni Hercules! Awan, serbe di pa nagpapigsam, Hercules! Di mo malapdan di pa nakabalin ko! Lapdak ti pan nakabalin mo! Nga oray isupay ti poon ti pakatayak! Ray namang mangkek! Anya! Nagapoy ti bagim! Kat sa balin ti kulor ti bagim! Wan! Inaramat kon ti 90% pan nakabalin ko! Nakaskas daw! Nagbalinag na kulor da po ti buhok mo, Hercules! Balaagan ka rin namang mangkek! Kanibusanam mo tan! No pinalubusam day ta nagbukal apan nakabalin mo! Di ka dumag, Hercules! Syakit di ti kitam! Jak to aramiden day ta, ray namang mangkek! Makisarsarita ak nga agpaisukan ka. Ngam saan nga itiropam tikit kitaak. No dikat kadagiti imam laeng, tapno makita ti garaw mo! Apay ngamin nga agbutang ka kumita iti ropak, Hercules! Kitaan na kuntap na amam ti ropak! Saan ang mabalain? Hala! Ato yan tinagbukal nga po'y! Palubos akon! Kontra ak day tapan nakabalin mo! Sabtang day nga po'y, Hercules! Iti ka nito magdiso iti daga! Maungawan na mamin pinsan ti lubong yo! Jak ipalubos nga agdisoy ti daga daytoy apan nakabalin mo! Ay, laplapdan ni Hercules tinagdakkel ken nagbukal nga apoy. Hercules apok! Di kag paatiw! Di kayo masidag abong Herman. Napigsa ti enerhiya ti bulang apoy. Kasanaw no saan ang mabailan ni Hercules alapdan ti bulang nga apoy. Hay, matay tayo aminan no sana malapdan ni Hercules ti bulang apoy. Ay, sarusay. Hercules! Di ka kumagpaatiw! Kabalam day ta! Hercules! Di kang paatiw! Lalaingam! Hercules apok! Impupuknak na rin namang mangkik diti unang tibote. Kasanong ak amakarwar. Makitkitak mo't alaplapdan ni Hercules ti pan nakabalin na rin namang mangkik. Sabay lakuma, tagbaligi ka, Hercules. Sa laknibam tintero alubong. Iti ka nito nga agdiso iti daga, day tabula nga apoy. Matay aminan at tao. Dakas at talaga day taari namang mangkik. Kunakmando ka ba makontran ti pan nakabalin ko, Hercules? Apay ang marigrigatan ka manglapot ti panagdiso ti bola nga apoy iti daga! Jak ipalubos nga agdiso iti daga ti pan nakabalin mo rin namang mangkek. Para makita, Hercules! Siyak ni Hercules! Subli kanyak ti bola nga apoy! Isublikan ka ti bulang nga apoy. Tapno si ka ti maparmak! Imposible na ito'y mapaspasamak! Agsubsubli ti bola nga apoy kanyak! Imbagak matan ka. Adi ka agbaligi! Naitungduma ka talaga, Hercules! Isublikon kan katipan nakabalin mo! Asigagan kan katibulang apoy! Kat maparmakan! Ray namang mangkek! Bukawak matlang na itapan nakabalin ko! Tapno saan na siyak ti mapuntahan! Nagpukaw matlaang tibulang apoy. Gapo ta nagtaod mutla kanyak day tapan nakabalin! Kabalak mutla apo kawan!
Ay, kakalugaran! Nagsipngetan ti aglawlaw! Ay, wala paiso. Kita nyo, nagsipad. Umadayo kayo! Delikado ti aramidan ni rin namang mangkek! Apay, asaan tayo ang makita ti kabusor ni Hercules? Ay, nalabi ta nagpinta sa babae ni rin namang mangkik. Ngem saan tayo ang mabalin nakitaan ti rupa na. Gaputag balin tayo ang bato. Ay, kabsat Herman! Umadayo kayo! Mala! Umadayo tayon! Kapusan tayo ang mayraman! Iti pa nagrangat daray namang mangkik! Ken Hercules! Di mon patuloyan ti panggap mong aramidan rin namang mangkik. Mapaay kalaang! Saan na siya ti karkaritam, Hercules? Saan ka akarkaritan? Lapdak ti dakas nga aramidam. Kadagiti padak at tao! Saan ka gagbaligi kanyak, Hercules? Nagparnoy ka manan iti pan nakabalin. Wan! Di kay makalisin iti aramidak! Jakon ipalubos! Ray namang mangkik! At adapit ka, Hercules! Wan! Kat parmakan kan! Di mo maramit data! Ngarap! Inuar mo man ang dispadam! Kanibusan amon! Ray namang mangkik! Nagpuka o dagos ni Ray namang mangkik. Ray namang mangkik! Di ka pumanaw! Nagdadakla to ka. Nagbalin ahigante dagiti to ka. Anya ka din ti mapaspasamak at damanan nagdadakla to kag. No sa anak amariro. Dagita ato ka, tinakita taitay, bakit? Ay, wan lakay, naumong dagiti nagado ato kag itay. Ita, nagbalindan ahigante. Nanang! Tingnan niyo tagpak ni! Agpagan tayo dito! Wan, di pinanakaw. Kartangan niyo ti aglamang. Pagbalinan da tayo ataraon dagiti to kak. No saan tayo amakadayo? Magyamanak! Nakaruarak matlangan iti puti! Hercules! Nimpa, Jack ipalubos adang ran na kadayjay aray namang mangkik. Nagatumanan ti kalaban mo! Huwag nga ron, Nimpa. Nagbalin ahigante dagiti to kak. Sa dino nga rutan tinapanan ni Ray namang mangki! Jack amo, Nimpa. Idiinruar ko ti espadak. Kalaat ang nagpukaw. Nalabit ang nagbutang ni Ray namang mangki! Panagkunak. Kat saan ang nagbutang, Nimpa? At dala ang iti aglawlaw nga agpalpaliiw. Hercules! At daytan dagiti to kak. Aglamang ka. Tapno saan da ka makita. Pagbalinan da kalakit di ataraon. Daytoy ti para kada kayo. Daytoy pay! Nalaka kayo lagayam aparmakan. Higante ato kak. Sa anak ang marigatan amang parmak kada kayo. Hercules po! Tulungan na! Ni Apong Herman. Kamkamatan ti higante ato kak. Umayakon! Apong Herman! Ay! Di nakpagbali na nataraon! Si Katukak! Jakpay kaya ti matay! Ay! Iparpartak ko pa'y ti agtaray! Ha! Awan matan jahigan ti atukak! Amang kamkamat kanyak! Sa dino nga'y tinapananan! Apong, natayin dyan tukak amang kamkamat kan ka. Ha! Ay! Agyamanak! Si kamot gayam na ita, apok! Ay! Kunak numatayak itayan! Dinto mapasamak day ta, Apong. Sa lakniban ka.
Ado pa'y dagiti kalaban mo atukak. Parmagamamin idan. Nalakalaang ang maparmak ida, Apong. Awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Apok! Sige, Apong. Parang magagpaidag iti daduma atukak. Kugak! Dua pa'y tinabat-bate atukak. Kugak! Adaytan. Kugak! Sumungadan. Kugak! Pasabtan kayo itinapig sa adanog. Kugak! Yeah! Daytoy pa'y! Yeah! Natayin dagiti higante atukak. Naparmak ko amin idan. Awan anyaman na, kakabsat. Hercules! May sa kaabanwar. Ado kami anatulungam. Inaramid ko lang ang tirumbang. Tata Policarpio. Hercules, saan kayo pa'y apo mampanaw kinikab sa terman? Ha? Apay ka di, nana. Ay sumangbay kayo pa'y di tabalay. Kaya't milati agyaman kada kayo. Apok! Anya ti makunam. Sige, nana. Saan kami pa'y langarod nga agawid kini apong ko? Hercules, kaya't kumatagyaman kan ka. Dakkel, tinaitulong mo kada kami. Awan anyaman na, Divina. Hercules, sapay la kumatag, kikita tayong tumanan. Wan, Manong Cardo. Agkikita tayong tumanan. Uliton mi ti agyaman kan ka, Hercules. Bigbigan mi anay imbag anakam ti panang ispal mo kada kami iti paggad. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Didigra! Dito'y drama tayo, Hercules! Inig kan biag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada. Emily Calica, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Jonah Ributazo, Ken Joffer Anas Basit, iti papel a Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panagdengeg.